Bukak lahan nak kini ko yo, Mak? Lahan yo, nah. Oi. Ko anu ko, Mak, kawah. Ah, kawah. Kalau lahan tu kawah. Ah, iyo. Ko rimbo-rimbo pakak nan bajadian anu, Mak. Kok kalai yo? Kok kalai barasaki siko ah. Iyo. Barasaki lalu nah. Bapak? Sio. Tu lah dakek wak ka ujuang lah nah, Mak. Lah dakek wak ka ujuang lah. Saketek lah nah. Boleh, kan? Panjang lah diang, Mak. Panjang lah. Panjang apak ini ya. Hah? Panjang apak. Panjang apak ini ya. Ah, ini panjang diang ya. Tahu aman lagi. Oke. Oke. Tantu siang jo malam ya. Ah, kini do. Ado. Hah? Jamaah. Supayo barek nah. Ah, mantap. Ko siki ko? Eh, pen. Sia namo ko lah? Eh, Rapel.